Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terlebih dahulu terima kasih kepada anak-anak yang mengikuti kelas Google Meet sebentar tadi bagi subjek akhlak. Untuk anak-anak yang tak sempat mengikuti kelas, sedikit video ringkas berhubung tajuk penerangan ringkas yang kita pelajari pada pagi tadi. Jadi untuk makluman anak-anak sekalian, untuk minggu ini kita akan masuk tajuk yang baru, yaitu pelajaran yang keempat, adab di jalan raya. Adab di jalan raya. Jadi sebelum kita meneruskan kepada pembelajaran kita pada pagi ini, ada baiknya kita lihat dahulu objektif pembelajaran kita. Ada boleh rujuk kepada slide yang Ustaz sediakan. Ada 4 objektif pembelajaran kita, yaitu yang pertama yaitu anak-anak dapat membaca petikan dengan lancar, dan yang kedua anak-anak dapat mengetahui adab menaiki kenderaan, dan yang ketiga anak-anak mengetahui adab menaiki kenderaan awam, dan yang keempat anak-anak dapat membaca dan hafal doa menaiki kenderaan. Jadi untuk sesi pagi tadi, untuk yang pertama itu Ustaz sudah minta kepada beberapa orang murid untuk membaca petikan, dan alhamdulillah rakan-rakan yang lain dapat membaca petikan dengan baik, dengan lancar. Dan seterusnya kita masuk kepada yang kedua, yaitu apakah adab-adab menaiki kenderaan. Jadi kita nampak yang pertama. Adab-adab menaiki kenderaan yang pertama yaitu bersabar ketika memandu. Bila mana kita berada di jalan raya, bila kita sedang memandu kenderaan seperti kereta, jadi kita hendaklah memandu dalam keadaan bersabar. Kerana apa? Bersabar itu adalah separuh daripada iman. Bila mana kita memandu dalam keadaan tidak bersabar, dia akan membahayakan diri kita dan pengguna jalan raya yang lain. Itu yang pertama, yaitu kita kena bersabar. Dan yang kedua, anak-anak sekalian, adab menaiki kenderaan yaitu fikiran mesti tenang. Fikiran mesti tenang. Dan yang ketiga yaitu amalkan sikap, biar lambat asalkan selamat. Ini seringkali kita dengar peringatan dalam kaca TV, radio dan sebagainya. Yang sentiasa mengingatkan kepada kita supaya amalkan sikap ini, yaitu biar lambat asalkan selamat. Kita tak mau kita cepat sampai, tapi dalam keadaan kita tergesa-gesa, kita membahayakan diri kita ataupun penunggang-penunggang yang lain. Dan seterusnya yang keempat, adab menaiki kenderaan yaitu jangan berlumba di jalan raya. Jalan raya ini bukan kita punya. Jalan raya ini juga dimiliki oleh orang lain. Bukan kita sahaja yang menggunakan jalan raya. Kita perlu ingat juga ada pengguna-pengguna yang lain yang menggunakan jalan raya. Bila mana kita jadikan jalan raya itu sebagai tempat kita berlumba, maka dia adalah salah satu kesalahan yang kita langgarlah dari segi undang-undang dalam negara kita. Dan yang kelima, adab menaiki kenderaan yaitu mematuhi undang-undang di jalan raya. Jadi anak-anak sekalian, kena ikut undang-undang, kena ikut peraturan. Kalau sekarang ini anak-anak tak nampak lagi lah secara amali dia, kalau secara praktikal dia. Kalau amali ini kita boleh baca kan, kadang-kadang kita nampak papan-papan tanda, kita baca, kita tidak tahu apa maksudnya. Tetapi bila mana kita sudah pandai ambil ujian, contohnya untuk ambil lesen memandu dan sebagainya, jadi kita tahu sudah benda itu. Ini apa tujuannya, simbol ini apa maksudnya. Jadi
undang-undang ni ataupun peraturan ni pun kita kena patuhi, okey, supaya tidak berlaku musibah kepada diri kita lah. Okey, itu penting. Kenapa kita perlu mematuhi undang-undang ini? Dia adalah demi keselamatan kita. So, itu kenapa pentingnya adanya undang-undang, okey, jalan raya. Seterusnya anak-anak sekalian, kita masuk pula itu adab menaiki kenderaan awam. Tadi itu ada lebih, tadi yang pertama itu lebih kepada kenderaan sendirilah sekiranya ada. Dan seterusnya kita nampak pula adab menaiki kenderaan awam. Untuk kenderaan awam anak-anak sekalian, ini kenderaan yang bukan kita punya, milik kita sendiri. Ini sama ada kenderaan yang disediakan oleh pihak swasta ataupun pihak kerajaan. Banyak contoh-contoh kenderaan awam. Okey, contohnya bas mini. Okey, kita ada taksi. Kemudian kita ada sekarang ini yang contoh Grab dan sebagainya. Semua itu adalah kenderaan-kenderaan awam. Okey, jadi apa adab-adab yang perlu kita patuhi bila kita menaiki kenderaan awam? Kita menggunakan perkhidmatan ini. Okey, contoh kereta api pun antara kenderaan awam yang kita boleh kategorikan. Okey, apa ada adab dia? Okey, yang pertama, jangan berebut ketika menaiki kenderaan awam. Jangan berebut. Jangan berebut, contoh berebut nak ambil tempat duduk. Okey, nak cepat siapa duluan naik, itu tak boleh. Okey, jangan berebut. Okey, sebab kita tahu bila kita berebut ini kita boleh menyebabkan penumpang lain pun bermasalah. Jadi kita jangan begitu. Okey, itu yang pertama adab, jangan berebut. Yang kedua yaitu berilah tempat duduk kepada orang yang tidak mampu berdiri. Contohnya siapa? Orang tua, ibu mengandung dan sebagainya. Itu antara golongan-golongan ataupun orang-orang yang kita nampak yang rasanya kita perlu bagi tempat duduk dahulu. Kita boleh buat begitu. Jadi pastikan bila mana kita duduk dulu di menaiki kendaraan awam. Okey, bila kita duluan duduk dan kita nampak ada mungkin penumpang yang baru naik, mungkin ibu mengandung, jadi sebaiknya kita yang mempelawak, kita yang mempersilakan dahulu penumpang tersebut untuk duduk. Dan yang ketiga yaitu tidak boleh meludah sesuka hati. Okey, dia menjijikkan lah, jadi tidak baik. Okey, itu perbuatan yang tidak bagus. Dan yang keempat yaitu jangan membuat bising sehingga mengganggu ketenteraman orang lain. Okey, jangan membuat bising, ketawa lebih, bercerita pun lebih suara besar, sehingga boleh mengganggu orang lain, penumpang lain. Dan yang seterusnya, jangan menconteng atau mengoyakkan kerusi kenderaan awam. Ini sering kali kita nampak kan, kalau kita naik bas awam contohnya kita akan nampak tuh, kadang-kadang diconteng dengan perkataan kotor, perkataan yang tak bagus dibaca dan sebagainya. Jadi sebaiknya untuk kita elakkan daripada perbuatan tersebut. Dan yang seterusnya yaitu jangan membuang sampah sesuka hati. Okey, dan yang terakhir yaitu turun dengan sopan, melangkah kaki kiri dahulu. Okey, itu ada 7 adab-adab menaiki kenderaan awam. Okey, dan anak-anak sekalian, dan yang terakhir untuk sesi penerangan ini yaitu Ustaz ada sediakan doa menaiki kenderaan. Jadi ini kita minta kepada anak-anak yang menonton video ini yang sudah ditasmik tadi, alhamdulillah, terima kasih. Dan yang sudah ditasmik tapi belum lancar, okey, yang belum hafal sepenuhnya, jadi Ustaz minta usahakan lagi. Dan bagi yang tak sempat mengikuti kelas Google Meet, inilah doa dia. Okey, subhanallazi saharana hadza wa ma kunna lahu mukrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Okey, ini adalah doa bila mana kita menaiki kenderaan. Apa maksudnya? Maha suci Allah, maha suci bagi Allah
yang menyediakan kenderaan ini untuk kami, dan tiadalah kami berkuasa mengendalikannya, dan sesungguhnya kami akan kembali kelak kepada Tuhan. Oke, setakat itu sahaja anak-anak sekalian perkongsian dalam video ini. Semoga ada manfaat, sedikit manfaat kepada Ustadz dan seterusnya kepada anak-anak yang dikasih sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.